Sama Doyo Gonzales. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, Saro Kacang semua. Ketemu lagi dengan saya, Bang Ucok, dan dengan saya, Doyo Gonzales. Selamat weekend. Pada liburan ke mana nih, teman-teman semua, hari ini? Aniang eh. Belum ada yang nonton. Belum ada yang nonton lah. Di apa? Di belakang mobil ada Gambuang. Buang. Ada yang nyari lo. Ado yang nanyo, Bang. Keren mobilnya. Oh, mobil terbaru tahun 2021 dari Toyota. Ini mobil kah? Iyo, Bang. Keren. Oh, baju ko lah baka kini nampak ko, Bang. Alah, Toyota lo merek baju kini mah, apo nan sabana ko? Nggak ada. Aku tadi dikasih sama bos Toyota. Ya udah, pakai. Cocok badan gua. Iyo. Oh, cabiak stek, Bang. Badan tu jan gadang, jadi paketek badan. Nggak, nggak, nggak. Ini nggak sobek ya, guys. Ah, emang modelnya. Oke. Buang, kau ngeliat dari jauh aja, Buang. Eh, Bang Gambuang. Apa? Sini, sini. Doyo baru balik dari Lebanon. Beli mobil baru. Apa? Nggak nampak. Pemirsa nggak nampak. Kau kasih lihat dulu wajah kau. Wajah kau kasih lihat dulu. Atua. Atua. Ah. Oke, guys, hari ini tanggal 30 Mei 2021. Kebetulan tadi saya ketemu Doyo di jalan, lagi bawa kendaraan. Pas ngeliat di trotoar, aduh, ada orang lagi tidur. Pas gue deketin Doyo, rupa dia lagi bingung. Tahun lalu mobilnya belum habis. Eh, tahun ini beli mobil lagi. Emang gila Doyo. Yo, Badia mana, yo? Bang Badia patang yo ka Libanon, Bang. Libanon, Libanon. Libanon. Kalau yang waktu itu ya Lebanon, Bang. Lebanon, ya. Ini lah Libanon. Udah Lebanon, ya. Jadi, kama lah ka malatakan tu, Bang? Lah bingung gini, Bang. Kau titip aja di rumah aku. Ah, rancak ya, Bang. Wah, tinggal tu di rumah Bang lu. Atau di rumah Sugeng. Ah, rancak ya rumah Bang Sugeng. Di rumah Sugeng, boleh juga tuh. Iya, iya, tu. Kalau di rumah Bang Badia, rumah jauah bana lo. Bang Badia emang tinggal di mana? Lebanon tinggal. Lebanon. Lebanon Padang naik pesawat. Naik pesawat. Salah kau. Badia nggak pernah naik pesawat. Badia kalau dari Lebanon ke Padang selalu naik rakik. Rakik batang pisang. Itu pun cuma satu. Satu rakiknya. Jadi udah, dia berlayar dari Lebanon ke Padang tuh udah pegang rakik aja kan. Udah gitu doang. Jadi manunggu banjir di mana? Enggak lah. Emang air laut ada kering, enggak kan? Yuk. Kau kemarin sama Badia ngurus usahanya Pak RT. Iyo, usaha Pak RT itu. Yang rumah makan. Ya, iyo. Rumah makan atau apa? Toko sarapan? Iyo, sejenis toko sarapan tu mah, sarapan pagi tu. Apo nasi ampera, ya. Nah. Jadi, yo maklum lah, namonyo kesalahan, ya kan. Urang bali ciek, yo, bagi limo, ya kan. Awak ibo lo caliak urang tu. Bali ciek, yo. Terus, kau nggak kasihan sama Pak RT? Dia udah kucurkan modal. Jangankan untung, modal yang habis kau buang. Untung kan kadang di Pak RT tu, Bang. Yo. Orang beli nasi satu bungkus, oke? Iyo. Dia bayar? Bayar ciek. Kau kasih? Agiah limo. Ndak ado untuang di Pak RT, Bang. Cocok kau sama Badia, ya. Ah, usaha laundry kau? Ah, kalau usaha laundry itu baru-baru tenar nah ini ya, Bang. Top Laundry. Laundry, ya. Kau sapa lah Bang Topik tu? Eh, Bang Topik. Top Laundry? Top Laundry emang top. Iklan ya, guys. Kita live sekarang ngambil tempat di salah satu dealer mobil otomotif di Kota Padang. Bagus sih, tempatnya nyaman. Juga dikasih view mobil baru. Alamatnya di mana, Bang? Jalan Korus 2 nomor 8. Ah, Toyota Intercom. Ya. Itulah. Jadi kegiatan kau sekarang apaan? Kalau kegiatan kini mah ojek mah, Bang. Oh, masih ngojek? Masih ngojek. Siap, siap. Ndak ojek pengkolan mah, Bang. Ojek online. Ojek online, ya. Salah satu, ya. Ah, salah satu. Mudah-mudahan sukses lah kau di kerjaan kau. Amin. Badia tadi kulihat apa, di story-nya dia, dia lagi bakar ikan. Yo. Nah, coba tanya ke Badia, masih ada nggak ikannya? Bang Badia, masih ado ndak lauak baka tu? Paruik lah litak, Bang, ah. Makan tadi sakali baru, makan tadi jam 1. Jam 2 lah lapa tu dia. Sasai lah mah, lauak baka tu. Ikan bakar ya? Ya. Oke. Berarti sekarang tujuan kita kemana nih, ya? Tujuan tadi tu mah ka Pasar Usang. Pasar Usang ya? Pasar Usang. Oh, ada nemui teman ya? Iya, ada nemu kawan. Jadi, Doyok minta temani sama saya Bang Uco. Untuk nemani Doyok ke tempat temannya, kerabat lama. Kerabat lama. Orang itu udah lama nggak ketemuan. Iya. Mudah-mudahan ntar ketemu, insya Allah lancar di jalan. Kita pun nggak apa ya, nggak nyangka ketemu Gambuang ya. Iya. Gambuang pun kebetulan tadi lagi ada teman dia. Pas lewat depan dealer, ya udah kita panggil. Ya. Gitu. By the way, teman-teman yang lain sekarang lagi weekend di mana nih? Ada yang keluar kota? Pak RT, di ma kini weekendnyo? Oh, Pak RT kalau nggak Bukittinggi, kalau nggak Painan. Painan. Atau di rumah, udah tiga tempat. Ya, iya, Teh, ya. Betul, Teh. Abang Sir, baa? Oh, Samsir dia masih sibuk di rumah. Oh. Mangurus apo tu, Bang? Jawi, jawi. Jawi, yo. Jawi. Mangurus jawi. Eh, Gambuang, cepat, buruan! Sini kau. Oh. Alah. SPK. Duduk kau sini dulu. Assalamualaikum. Abang kama mailang, Bang, salamo ko, Bang? Kalau abang jan ditanyo, Yok. Abang banyak bisnis abang, Yok. Ndak iko ae ciek doh. Iyo lah, Yok. Apo? Tembakau Thailand. Oh, abang, Yok. Bisnis abang, Yok. Ya dah. Kau bahas lah. Baru kali ini ku dengar tembakau Thailand. Apo ko tembakau Thailand ko, Bang? Indak, tembakau Thailand tu ketek nyo, Yok, ko kadang nyo. Tapi kalau di Doyok mungkin ndak nampak. Nampak Doyok. Nampak. Lari. Yo, canggih-canggih bisnis urang kini yo. Canggih lah, yo. Canggih-canggih. Ako Bang Badia mah itu lo model. Badia sabanta tabang ka Lebanon tu. Badia yang disabuik Doyok. Badia tu lah marasai tu nah. Kita tengok barang tu. Jin, jin, jin. Ah, jin kama yo? Lah lamo ndak ado nampak-nampak. Ya, kau sapa lah? Jin, mana lu, Jin? Sini, Jin. Kalualah dalam boto tu lai, Bang Jin. Janlah di dalam boto yo taruih. Ya. Kan dalam boto jo. Saketek-saketek dalam boto, saketek dalam boto. Lah licin kaniang dek dalam boto lah. Kalau Badia? Badia. Kalau Bang Badia tu, ado cilalek saketek di kaniang tu mah. Ah, itu patah yo, ah. mak sarapan di siko, yo. Iyo. Jadi sarapan, nyo ka sarapan abang tokok ciek, yo. Kecek abang langau. Tangguang paneh ati, yo, yo. Ngamuk, yo, abang, yo. Siapa, Badia? Paneh ati, yo. Badia. Ah, tapi nyo pulang ka Baucok, yo. Nyo pulang, nyo kirim. Aku nyo aja, kan? Aku nyo. Jadi, Badia kau zalimin, dia lemparnya ke aku. Apa? Cinta lama. Apa? Cinta lama. Sari Minerva. Alah. Ai, gilo. Awak bingung eh, Bang, mah. Kadang-kadang ado nan cilalek di kaniang tu, mah. Kalau dicaliak sabanta, ado pindah sabalah suok lataknyo. Kalau dicaliak lamo-lamo, ka pindah sabalah kida tu, Bang. Antah baa apo lah, Bang. Pancalitan doyok nan salah tu, yo. Ha, doyok dek lamo marantau, dek lah kayo, jadi pindah-pindah cilalek urang dipandang doyok. Ha. Kita beli tu apa tadi? Boleh ka manular kayo doyok, dah itu, Cok. Iko ko pamani ko, Bang. Bantuak nan iko ko yo. Entah lah, dari siapa ya. Kadang tu dulu lah. Nyo baliak ka awak tadi, liak, Bang, ya. Doyok pun pelit ngasipi. Iyo. Ado sampai kini takalua-kalua api awak dari doyok. Lah ngilu. Ngilu pansandian awak mintak tak nyo agiah. Wak telepon, "Yok, baa carito pi abang, yok?" "Pipi yo deh, Bang, lai. Den lah marasai," kecek. Ah, itu basonyo. Ah, salah nyo agiah agak matuih untuak pambali rokok Surya sabatang. Betul, betul. Ha. Alah, tu lah payah-payah awak mangawan nan bule ka siko. Bule Thailand ko. Bule Thailand. Yang gondrong. Yang gondrong. Sampai-sampai gondrong lah licin iko yang dek gondrong, ah. Alah, ilah. Yaudah. Ya. Oke, sudah jam 3. Oke, guys, ada yang mau ditambahi? Mungkin cukup itu ya dulu. Itu aja. Pokoknya intinya doyok lah kayo. Doyok udah kaya. Udah kayo. Amin. Jaket lah lepis. Ha, jaket parasut abih. Mangojek lah pirang pungguang. Ah, tu balai. Ah, tu masuak ko. Pakai lah lepis tu, kalau ka tahan dah, ya. Ya, pakai lepis tu. Kalau ka tahan tu lepis tu, kan. Pokoknya awak salam ah, ka Haji Boto, mudah-mudahan nyo lai salamaik, lai iduik, ya. Amin. Sapa lah semua, Saro Kacang? Sapa semua? Pokoknya keluarga besar Saro Kacang sehat, salamaik, iduik, dan jo barasaki. Amin. Kalau ado nan mati, mungkin kami janguk aja lah. Itu nyo intinyo. Pokoknya panjang umua awak sado lah. Dan tetap awak kompak. Ha. Jan sampai tasingguang, jan sampai apo-apo, sampai iko garah. Iyo. Ha, itu nyo intinyo jo awak basamo ko. Ha. Betul. Apo? Oke? Oke. Oke. Sip. Dadah. Dadah.